ሰላም እንዴት ናችሁ? ውድ የመንጌ ቲዩብ አድማጭ ተመልካቾቻችን በድጋሚ እንኳን ወደ ቻናላችን በሰላም መጣችሁ። ዛሬም እንደተለመደው በክፍል 48 ሌቭል 3 እና ሌቭል 4 COC ጥያቄና መልስ ይዤላችሁ ቀርብ ያለውኝ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን ለቻናላችን አዲስ ሆናችሁ ሁሌም እንደምንላችሁ ቻናሉ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ሁሉ ጊዜ የምንሰራቸው አስተማሪ ጤና መረጃና COC ጥያቄና መልሶች እንዲደርሷችሁ ማድረግ ትችላላችሁ። ቀጥታ ወደ ዛሬው በክፍል 48 ወደ አዘጋጀንላችሁ COC ጥያቄና መልስ ወስዳችኋለሁኝ። በድጋሜ መልካም ቆይታ። እንግዲህ ለመጀመሪያ ይዤላችሁ የቀረብኩት የመጀመሪያው በክፍል 48 COC ጥያቄና መልስ Vitamin K is prescribed for neonate. Which muscle site do you inject? ማርሶ እንግዲህ ቫይታሚን K most commonly at birds ህፃናቶች እንደተወለዱ neonate ማርሶ at birds የሚሰጥ ነው። ያም most commonly ለብሊዲንግ ኮንትሮል ማርሶ ኢንተርናል ሄሞሮጅ ሰስፔክት ስለሚደረግ ማርሶ ብሊዲንግ ኮንትሮል ፐርፐዝ ቫይታሚን K ኖርማሊ ኒዮኔቶች ቫይታሚን K ሲንተሳይዝ ስለማይደረግ ማለት ነው ቫይታሚን K ይሰጣቸዋል ማለት ነው as a prophylaxis purpose ማርሶ። ስለዚህ ቫይታሚን K መስል ሳይቱ ላይ ለህፃናቶች ስፔሻሊ ኒዮኔት የምንሰጥበት ሳይት ምን ሊሆን ይችላል ነው? ባይሴፕስ መስል ላይ ነው ወይንስ ዴልቶይድ ብለን የምንጠራው ማርሶ ትራይሴፕስ መስል ቫስተስ ላተራሊስ ኦር ዴልቶይድ መስል የምንለው ባይሴፕስ triceps, vastus lateralis እና deltoid muscle. Which one is the most common site or safest site for neonate to administer or prescribe vitamin K ነው እንደተወለዱ most commonly እንግዲህ እነዚህ ላይ ማንኛውን ሳይት ነው ልንጠቀም የምንችለው ስንል ከነዚህ ከአራቱ ሳይቶች ዴልቶይድ መስል የሚል አለ፣ ትራይሴፕስ መስል ብለን የምንጠራቸው፣ ባይሴፕስ መስል አለ and then vastus lateralis ምንላለ። ከዚህ ውስጥ vastus lateralis መስል ብለን የምንጠራው over the thigh ማለት ነው the middle outer quadrant layer ላይ በቀላሉ ኢንጀክት የምናድርገው ማለት ነው። so vastus lateralis are it is the safest for ምንድነው ማለት ነው neonate ማለት ነው። ለኒዮኔት ሴፍ ሳይት የሚባለው እሱ ነው ማለት ነው። so the correct answer is C ነው ማለት ነው። ሌላው ሁለተኛው a nurse is aware the neonate of mothers with diabetes ማለት ነው። እንግዲህ የልጁ ወይም የተወለደው ህፃን ልጅ እናቲቱ ዲያቤትስ ወይም የስኳር ታማሚ ናት ማለት ነው is at risk for what complication እና ከተወለደ በኋላ ህፃኑ ልጅ ምን አይነት ኮምፕሊኬሽን ሊከሰት ይችላል ነው። እንግዲህ ኮምፕሊኬሽን ማለት the problem or an illness or an injury that occurs during or after the procedure or after the disease ማለት ነው or after delivery or labor ህፃኑ ልጅ ከተወለደ በኋላ ምን አይነት ኮምፕሊኬሽን ዴቨሎፕ ያድርጋል ከነዚህ ከስኳር ታማሚ እናት ይወጣ ስንል አነሚያ፣ ትሮምቦሲስ፣ አነሚያ ደም ማነስ፣ ሄሞግሎቢን ሌቭል ስፔሻሊ ከ12 በታች ሲሆን ትሮምቦሲስ ማለት ብለድ ክሎቲንግ፣ ናይትሮጅን ሎስ እና ሃይፖግላይሴሚያ ይለናል። እንግዲህ ሃይፖግላይሴሚያ ማለት ሎው ብለድ ግሉኮስ ሌቭል ማለት ነው። ሞስት ኮመንሊ የዲያቤትስ እናት ልጅ ኒዮኔት የተወለደው ማለት ነው ኮምፕሊኬሽን ዴቨሎፕ ሊያደርግ የሚችለው ሃይፖግላይሴሚያ ነው ማለት ነው። ሶ ሃይፖግላይሴሚክ ሾክ ሊገባ ይችላል ማለት ነው። that is the complications ማለት ነው። so the correct answer is D። ሌላው ሶስተኛው ጥያቄ ላይ ወይዘሮ ዘውዲቱ has been taking several medications during the first trimesters of pregnancy። እንግዲህ ወይዘሮ ዘውዲቱ የተባለች አንድ እናት የተለያዩ መድኃኒቶችን በመጀመሪያው የእርግዝና ወራት ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው and she delivers male baby ነው። ከዛም በኋላ ወንድ ልጅ ተገላገለች ወይም ወለደች with congenital abnormality ማለት ነው። ግን የተወለደው ህፃን ልጅ congenital abnormality ወይም የወሊድ ጉድለት ብለን የምንጠራቸው ዴቨሎፕ አድርጓል ነው። Based on the scenario, which kinds of adverse drug reaction or drug effect had occurred ማለት ነው። እንግዲህ adverse reaction or adverse drug effect ብለን የምንጠራቸው it is ምንድነው the broad terms ማለት ነው that occurs untoward reaction to drug ማለት ነው። ለተለያዩ ድረጎች የተለያየ ሪአክሽን የሚፈጥርበት ማለት ነው። የብሮድ ተርሙ አድቨርስ ሪአክሽን ብለን እንጠራለን። ከዛ ውስጥ የመጀመሪያው ሳይድ ኢፌክት ነው ይለናል። ሳይድ ኢፌክት የምንለው እንግዲህ አንአቮይደብል የሆነ ድረግ ሪአክሽን ነው። አንአቮይደብል ዊዝ ቴራፒቲክ ዶዜጅ ማለት ነው። ቴራፒቲክ ዶዝ ተጠቅመን ግን አቮይድ ልናደርገው የማንችለው የድረግ ሪአክሽን that is ሳይድ ኢፌክት ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ቴራቶጀኒክ ኢፌክት ብለን የምንጠራው ደግሞ an effect that is ability to cause birth defect ማለት ነው።
ability to cause birth defect or birth injury ብለን የምንጠራው የሚወለደው ልጅ ላይ congenital anomaly ብለን የምንጠራው teratogenic effect ነው allergic reaction hypersensitive መሆን ማለት ነው አለርጂ ዴቨሎፕ ሊያደርግ ይችላል then untoward effects ብለን የምንጠራው ማለት ነው ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው እንግዲህ ብዙ አይነት adverse reaction ምንላቸው አሉ toxicity side effect teratogenic effect allergic reaction carcinogenic effect እያለን የምንጠራቸው ከዚህ ውስጥ ወይዘሮ አለሚቱ ወይም ወይዘሮ ዘውዲቱ congenital anomaly develop ያደረገ ህፃን ልጅ የተወለደው በምን የተነሳ ነው ስንል taking several medication during the first trimester ነው የመጀመሪያው 3 ወራት ላይ ምን ሆኗል ብዙ መድኃኒቶች ተወስድ ነበር ነው ምን አይነት drug reaction የተከሰተው ከዚህ ጋር ተያይዞ ስንል teratogenic effects ብለን የምንጠራው ይሆናል ማለት ነው birth defect የመጣው ከዚህ የተነሳ ነው ማለት ነው ስፔሻሊ ፕሬስክራይብ ለነፍሰ ጡር እናቶች የማይወሰዱ መድኃኒቶችን የምትወስድ ከሆነ ፕላሴንታን በቀላሉ ፓስ የሚያደርጉ መድኃኒቶች የሚወሰድ ከሆነ birth defect ያመጣል ወይም congenital anomaly ምንለው so the correct answer is B ሌላው አራተኛ ላይ a gastrointestinal drug ነው that suppress acid production ማለት ነው እንግዲህ gastrointestinal tract ወይ GIT drugs ብለን የምንጠራው ያም drug ደግሞ suppress acid production የአሲድ ፕሮዳክሽንን በቀላሉ hydrochloric acid production የሚቀንስ ነው and a group has H2 receptor blockers ብለን የምንጠራቸው እንግዲህ H2 receptor blocker ወይም histamine blockers ብለን የምንጠራው ነው histamine it is important for productions of hydrochloric acid ነው but if we give H2 receptor blockers ማለት it decrease the acid or suppress acid production ማለት lansoprazole ብለን የምንጠራው omeprazole cimetidine and sacral fates ብለን የምንጠራው ከዚህ ውስጥ ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው so እንግዲህ H2 receptor blockers ብለን የምንጠራቸው ranitidine cimetidine famotidine እያለን የምንጠራቸው ክላስ አሉ ማለት ነው so these are but lansoprazole እና omeprazole ብለን የምንጠራቸው እነዚህ proton pump inhibitors ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው ከነሱ ጋር የሚመደቡ ይሆናሉ ማለት ነው እንደዚሁ በተጨማሪ GI drugs ምንለው sacral fate ይሆናል ማለት ነው commonly ግን H2 receptorን ብሎክ የሚያደርገው ማንኛው ነው ስንል cimetidine የቲዲን ዝርያዎች ማለት ነው በእነዛ ይካተታል ነው ሌላው identify the clinical manifestations of severe dehydration ማለት ነው እንግዲህ dehydration በምንመጣበት ሰዓት fluid and electrolyte loss ማለት ነው due to bleeding ሊሆን ይችላል due to vomiting ሊሆን ይችላል due to excessive የሆነ diarrhea ሊሆን ይችላል extensive diarrhea ብለን የምንጠራቸው ከዚሁ excessive perspiration others cause ብለን የምንጠራቸው ለዲሃይድሬሽን የሚያጋልጡ ናቸው ስለዚህ የክሊኒካል ማኒፌስቴሽን ኦፍ severe dehydration ሊሆን ይችላል lethargy or unconsciousness diarrhea lasting 1-4 days the skin goes back slowly and then restlessness and irritability ነው እንግዲህ most commonly ከነዚሁ ስናየው ማለት ነው more of these are እነዚህ 14 ቀን diarrhea goes slowly and irritable restless ብለን የምንጠራቸው these are the signs of some dehydrations ብለን የምንጠራቸው some dehydration ነው this lethargy and unconsciousness are the clinical manifestations of severe dehydration ማለት so the correct answer is A ማለት ሌላው ስድስተኛው early ruptures of membrane ማለት ነው እንግዲህ amniotic fluid ወይ membrane rupture ማድረግ ለምን ያጋልጣል ነው ወይም pre ruptures of membrane ብለን እንጠራዋለን prom ብለን የምንጠራው ማለት ነው antepartum hemorrhage infection fetal distress bleeding and cord prolapse then cord prolapse ብቻውን ሊሆን ይችላል which one is ምንድነው the early signs of amniotic fluid or ruptures of membrane ማለት ነው ከዛ ጋር ተያይዞ APH ማለት antepartum hemorrhage ማለት ነው bleeding that occurs during pregnancy ማለት ነው especially ከ28 ሳምንት በኋላ ከመውለዷ በፊት after 28 days and then before delivery ማለት ነው ያን ጊዜ bleeding ሲከሰት antepartum hemorrhage ነው ይሄ postpartum ምንለው አለ ደግሞ the bleeding that occurs after delivery of the baby ማለት ነው at placental third stage of labor ላይ እነሱ ሊሆን ይችላል ነው ከዚህ ውስጥ እንግዲህ early ruptures membrane early rupture ማድረጉ ለምን ያጋልጣታል ነው ናቲቱ ሊሆን ይችላል either the fetus ሊሆን ይችላል ምን ሊከሰት ይችላል ነው most commonly ለናቲቱ ኢንፌክሽን ነው ለኢንተላዩ ኢንፌክሽኖች ያጋልጣታል ነው ለህፃኑ ልጅ ደግሞ fetal distress ብለን የምንጠራቸው እንደሚከሰት ነው so early rupture ማድረጉ ለነዚህ ለኢንፌክሽንና ለfetal distress ያጋልጣል ማለት ነው so the correct answer B ሌላው ሰባተኛው what are the major causes of high mortality due to abortion ማለት ነው እንግዲህ
ሃይ ሞርታሊቲ ማለት በጣም ከፍተኛ ሞት የምንለው በምን በአቦርሽን በውርጃ አማካኝነት ማለት ነው። እንግዲህ ውርጃ ስንመጣ ኢንዱስድ እና ስፖንታኔስ ብለን የምንጠራቸው አሉ። ኢንዱስድ ማለት ባይ ምድሮ ኢኒሺየት አድርገ ነው ማለት ነው። ባይ ጊቪንግ ኤኒ አቦርሽን ድረግስ ብለን የምንጠራቸው በነዛ አማካኝነት ነው። ስለዚህ ሜጀር ኮዝ ለሃይ ሞርታሊቲ አቦርሽን ጋር ሜጀር ኮዝ ብለን የምንጠራው ምንድነው? አንደኛ lack of family planning, accessibility and availability ሊሆን ይችላል ወይ ነው ሜጀር ኮዝ ነው የሚለን። and the other one is lack of trained health personnel at the health facility. Women's fails to seek treatment for abortion related complication እና ሴቶች ወይም እናቶች ለምንድነው አቦርሽን ሪሌትድ የሆነ ኮምፕሊኬሽንን ወደ ትሪትመንት ወደ ህክምና ለመሄድ ሊሆን ይችላል። lack of emergency drugs or IV infusion ማንኛው ነው ሃይ ሞርታሊቲ ሊኖረው የሚችለው ስንል ሞርታሊቲ ሬቱ በጣም ሃይ የሚሆነው አቦርሽን ጋር ምንድነው አቦርሽን ሪሌትድ ኮምፕሊኬሽን ትሪትመንት ላይ ወይም ሲክ አለማድረግ ወይም ተደራሽ አለመሆን ወይም የህክምና አገልግሎት ማግኘት አለማግኘት ማለት ነው። that is the major causes ላይ የምንጠራው። ስለዚህ ትክክለኛ መልስ ሲ ላይ ማለት ያለው ይሆናል ነው። ሌላ ስምንተኛው all are causes of respiratory distress ማለት ነው። respiratory distress, absence of breathing, dyspnea, difficulty of breathing እያለን የምንጠራቸው ያልሆነው ነው። leg fracture, intracranial event or medulla oblongata paralysis, airway obstruction by foreign object, congestive heart failure ወይም CHF ብለን የምንጠራው። ከዚህ ውስጥ ሪስፓራቶሪ ዲስትረስ ኮዝ የማይሆነው ማን ነው ከተባለ እንግዲህ ሌግ ፍራክቸር ኮመንሊ ነው። ይሄ እነዚህኞቹ ሜጀር ኮዝ ናቸው ማለት ነው። ሜጀር ኮዝስ ነው። እንግዲህ ሌግ ፍራክቸር ላይ በጣም ከፍተኛ ብሊዲንግ ከተከሰተ ሪስፓራቶሪ ዲስትረስ ሊያመጣ ይችላል። ግን ኮመንሊ እነዚህ ሜዱላ ኦብሎንጋታ ብለን የምንጠራው ሪስፓራቶሪ ሴንተር ፓራሊሲስ መሆን ማለት ነው። ኤርዌይ ኦብስትራክሽን መሆንና ኮንጀስቲቭ ወይም ሃርት ፌለር እነዚህ በሙሉ ለሪስፓራቶሪ ዲስትረስ ሜጀር ኮዝ ናቸው። ያልሆነው ሌግ ፍራክቸር ነው ማለት ነው። ሌላ if the pulse is irregular ነው it should be counted for ነው። እንግዲህ ፐልስ ላይ ሬጉላር እና ኢሬጉላር አለ። ስንቆጥር ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ፐልስ የምንላቸው አሉ። ሬት ሪትም እና ቮሊዩም የምንለው ሪት ማለት the numbers of heart beat per minute ማለት ነው። ሪትም ማለት ምድረው ማለት ነው an interval between each beat ያለው ሬጉላር ኢሬጉላርስ ብለን የምንጠራው። ቮሊዩም ማለት ስትሪንግዝ ወይም the strings of the beat ማለት ነው። እሱ ጋር የሚያዝ ነው። ለዚህ if the pulse is irregular ከሆነ ፐልሱ ኢሬጉላር ከሆነ ምንድነው ምን ያክል ጊዜ ነው ካውንት የምናደርገው ነው? full 1 minute 15 second then times 4 half minutes then times 2 full minute ይሆናል። እንግዲህ እዚህ ጋር 2 ደቂቃ በፍጹም አንቆጥርም። ለ1 ደቂቃ ነው ልንቆጥር የምንችለው። but if the pulse rate or the heart beat is irregular ከሆነ or the heart rhythm irregular ከሆነ commonly full 1 minute መቁጠር አለ። but if it is irregular ከሆነ either half plus times 2 or 15 seconds ይባዛ times 4 አድርገን ልንሰራ እንችላለን። commonly ግን full 1 minute ነው irregular ከሆነ። ሌላ the site where an agent leaves the reservoir ማለት ነው። ሪዘርቬሩ ሊቭ አድርጎ የሚወጣበት that is ምን ብለን ጠራዋለን ነው? portals of entry, reservoir, portals of exit, mode of transmission ብለን የምንጠራው። ስለዚህ ከዚህ ጋር ማንኛው ነው ኮሬክት ሳይት the site ወይም በሽታ አምጪ ተዋስ ከመኖሪያው የሚወጣበት ማለት ነው። that is ሳይቱ portals of exit ብለን ጠራለን ማለት ነው። so the correct answer is C። ሌላው 11ኛ ላይ one of the following false about preventing infectious diseases ማለት ነው። ስለዚህ ስለ በሽታ መከላከያ መንገዶች ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው። ትክክል ያልሆነው ማን ነው? አንደኛ በሽታ መከላከል የምንችለው by reducing numbers of microorganism ነው። አንድ ማድረግ ነው። kill inhibiting inactivating microorganism ይለናል። ትክክል ነው። then creating barriers to prevent infection agents from spreading barrier create በማድረግ then reducing or eliminating risky practice በማድረግ ነው። ሌላው ነን ነው። እንግዲህ ሁሉም አሁን ላይ እነዚህ የተዘረዘሩት reducing eliminate risky practice, creating barriers ማድረግ eliminating killing or inactivating microorganism እና reduce numbers of microorganism እነዚህ ማድረግ በሙሉ በተለያዩ infectious diseaseዎችን prevent ለማድረግ የምንጠቀምባቸው ነው። but false የሆነው ስንል እንግዲህ ነን ነው መልስ የለም እንደማለት ነው። ሁሉም መልስ ናቸው እንደማለት ነው። none of the above ብለን የምንጠራው ማለት ነው። so 11ኛው E 12ኛ the commonest artery to measure blood pressures is and
to measures pulse rate ማለት ነው። እንግዲህ commonest artery respectively ነው እዚህ ጋር ጥያቄ የሚለን ማለት ነው። የመጀመሪያው common blood pressure measure የምናደርግበት ነው። ሁለተኛ ላይ pulse rateን ካውንት የምናደርግበት ሳይት ነው። popliteal artery radial brachial radial popliteal carotid ምናምን ይለናል። ስለዚህ እንግዲህ ኮመን ለብለድ ፕሬሸር ሜዠርመንት የምንጠቀምበት ብራኪያል ነው። ለፐልስ ከሆነ ደግሞ ራዲያል ማለት ነው around the wrist ማለት ነው ኤሪያ እሱን እንጠቀማለን። so the correct answer is B ይሆናል ማለት ነው። ሌላው 13ኛ ላይ a wave of blood created by the contractions of left ventricle እንግዲህ left ventricle contract በሚሆንበት ሰዓት የሚፈጠረው ዌቭ ወይም የድምጽ ሞገድ ብለን የምንጠራው pulse temperatures blood pressures respiration which one is ነው። ስለዚህ በሌፍት ቬንትሪክል ኮንትራክሽን ጊዜ that is ምን ብለን እንጠራዋለን? ፐልስ ብለን እንጠራለን ማለት ነው። which one of the following is contraindicated of taking what rectal temperatures ማለት ነው። rectal temperature contraindication ለመውሰድ contraindicate የሚያደርግበት ምንድነው? suffering from shortness of breath and then patient with diarrhea operation in the mouth and children under age of 6 ነው የሚላል። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ እንግዲህ ለሬክታል ቴምፕሬቸርስ ሜዠርመንት ኮንትራኢንዲኬት የሆነው ማለት ነው ከተባለ ማንሰራው ማለት ነው። ፔሸንት ዊዝ ዲያሪያ ከሆነ ኮንትራኢንዲኬሽን ነው ማለት ነው። so the correct answer is B እነዚህኞቹ suffering from shortness of the mouth operation the mouth and children under the age of 6 these are the contraindication to take oral temperature measurements ማለት ነው. but the rest one is diarrhea patient is contraindicated for rectal temperature ነው። ሌላው 15ኛ ላይ what is the correct compression to ventilation ratio ማለት ነው። እንግዲህ እዚህ ጋር የሚያሳየን correct compression ventilation ratio ማለት ነው። an adult patient receiving CPR ነው respectively 15 ለ2 230 30 ለ2 60 ለ2 ይለናል ማለት ነው። ያ ማለት በኮምፕሬሽን ማለት ነው። መጀመሪያ ላይ ኮምፕረስ ነው that ventilation ratio ስንት ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ኮምፕረስ እንግዲህ የምናደርገው ኖርማሊ 30 ኮምፕረስ ነው። አንድ ጊዜ ኮምፕረስ በምናደርግበት ሰዓት ማለት ነው 30 ነው ኮምፕረስ የምናደርገው ነው። ቬንቲሌሽን ሬሽዮ ሲባል ደግሞ እዚህ ጋር 2 ቬንቲሌሽን ነው። ስለዚህ 30 ለ2 ቬንቲሌሽንስ are the correct ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ጊዜ በምንሰራበት ሰዓት ማለት ነው ዋን ሳይክል ብለን ወይንም የአንዷን ሳይክል ማለት ነው ኮምፕረስ አንድ ሳይክል ብሪዚንግ የምንላቸው 30 ለ2 ነው። 30 ኮምፕረስ 2 ብሪዚንግ ማለት ነው። ሌላ which one of the following are the early signs of respiratory arrest ማለት ነው። respiratory arrest early sign except ያልሆነው እንደማለት ነው። early sign respiratory arrest ማለት absence of breathing ነው። unresponsive ነው absence of breathing ነው but the presence of pulse ማለት ነው። ስለዚህ unresponsiveness absence of breathing the absence of pulse all ነው። ስለዚህ this absence of pulse is not ምንድነው ማለት ነው the early signs of respiratory arrest because ምንድነው if a person got respiratory arrest he or she had presence of pulse but absence of breathing and unresponsiveness but if a person got cardiac arrest he developed ምንድነው ማለት ነው absence of pulse ማለት ነው እና ፐልስ ይኖረዋል ነው so መልስ የማይሆነው ነው that is false የሆነው false about respiratory arrest that is absence of pulse የሚለው ነው ስላለ 17ኛው which oral medication preparation is coated with a substance ነው so የኦራል ሜዲኬሽን ፕሪፓሬሽን ነው በተለያዩ ሰብስታንስ ኮት የሆነ ነው ሽፋን ልብስ ያለው ነው that is insoluble in gastric acid ማለት ነው especially GI irritation GI bleeding control ያደርግልናል ነው በጋስትሪክ አሲድ insoluble ማለት ነው ዳይጀስት የማይሆነው ማንኛው ፕሪፓሬሽን ነው ካፕሱል ኢንተሪኮትድ ሎዜንጅስ ታብሌትስ ብለን የምንጠራው ማንኛው ሊሆን ይችላል ስንል እንግዲህ ከዚህ ውስጥ ነው ኢንተሪኮትድ ብለን የምንጠራቸው አሉ ማለት ነው intercoated are these are that is coated with substance that is insoluble with gastric acid በጋስትሪክ አሲድ insoluble የሆነ substance coat የሆነ ልባስ ያለው ማለት ነው oral preparation ነው እሱ ማየት ነው ሌላው 18ኛው እና የመጨረሻው ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችሁ the following factors that affect pulse rate ነው እንግዲህ ፐልስ ሬትን አፌክት ኤክሴፕት ነው የማያደርግ ማለት ነው ፋክተር አፌክት ማለት የልብ ምታችን ሊጨምሩም ሊቀንሱ የሚችሉ ፋክተሮች ኤክሰርሳይዝ ስትሬስ ሃይፖቮሊሚያ ኤጅ ኤንድ ነን ይለናል ማለት ነው ከዚህ ውስጥ
እንግዲህ የፐልስ ሬታችንን ሊጨምሩም ሊቀንሱም የማይችሉ ነገሮች ስንል ኤክሰርሳይዝ ይጨምራል ስትረስ እንደዚሁ በተመሳሳይ ሁኔታ and hypovolemia እንዲጨምርና እንዲቀንስ የማድረግ ፋክተር አለው ማለት ነው ኤጅም እንደዚሁ ማለት ነው so none of the above ስለዚህ መልስ ያልሆነው ማን ነው ነን ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን ለዛሬ ይዤላችሁ ይቀርብ የነበረው የክፍል 48 COC ጥያቄና መልስ በሌቭል 3 እና በሌቭል 4 በአዲሱ ካሪኩለም ይሄን ይመስል ነበር ሁሌም እንደምንላችሁ ለቻናላችን አዲስ ሆናችሁ ቻናሉ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ሁልጊዜ የምንሰራችሁ አስተማሪ ጤና መረጃና መዝናኛ ቪዲዮዎች በድጋሚ እንዲደርሷችሁ ማድረግ ትችላላችሁ መንጌ ነበርኩኝ ሰላማችሁ ብዝት ይበልልኝ